Хӕмыцаты Хӕмыцы зарӕг. Адӕмон зарджытӕ сты, дыргъбӕласы къалиутыл цы дидинджытӕ райхӕлынц, уыдоны хуызӕн, ӕмӕ сын нӕ царды ис стыр ахадындзинад. Ӕндӕр историон ӕрмӕг куы нӕ уа, уӕд зарджытӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕнӕн ис адӕмы ӕгъдӕуттӕ, сӕ хъуыдытӕ, сӕ зӕрдӕйы уаг. Ацы ныхӕсты автор у французаг зындгонд ӕхсӕнадон кусӕг Поль Лафарк. Куыд дзурынц, афтӕмӕй Хӕмцаты Минкъи Хӕмыцы зарӕджы цаутӕ ӕрцыдысты 200 азы размӕ. Зарӕгӕн ис 20 варианты, фӕлӕ йӕ ӕппӕты ӕххӕстдӕрӕй адӕмы размӕ рахаста цыколайаг Золойты Майрӕм. Уыцы вариант фыццаг хатт фыст ӕрцыди 1928 азы зындгонд профессор Дзагуырты Гуыбадийы руаджы. Цӕвиттон, кӕсгон ӕлдар Тасолтанты Тасолтаны ном йӕ хъӕздыгдзинадӕй дардыл айхъуыст. Рӕсугъд ӕмӕ парахатӕй ӕрвыста йӕ царды фӕрныг бонтӕ, уыдис ын авд фырты ӕмӕ иу рӕсугъд чызг Фатъимӕт. Йӕ лӕппутӕ устытӕ ӕрхастой, фӕлӕ йӕ иунӕг чызг Фатъимӕт та мойгонд нӕма уыди. Афтӕмӕй зӕгъынц, иу рӕстӕг зӕронд Тасолтан ӕррынчын. Йӕ кӕддӕры фидар уӕнгтӕ йын зӕхх йӕхимӕ ӕлвасын байдыдта. Бадзырдта Тасолтан йӕ авд фыртмӕ ӕмӕ сын загъта: Мӕнӕй уын пайда нал и, фӕлӕ мӕнӕ уӕ иунӕг хойы сидзӕрхуыз ма бауадзут. Моймӕ йӕ дӕттынвӕнд куы скӕнат, уӕд мулкъхъуаг не стут, хъӕздыгдзинадмӕ-иу ма бахӕлӕг кӕнут. Равзарут-иу ахӕм усгур, йӕ лӕгдзинад йе хсары фӕрцы дӕлӕ Ногъайы рӕгъӕуттӕй фондзыссӕдз бӕхы чи раскъӕра. Бирӕ нал ахаста зӕронд Тасолтан. Йӕ хъал цотӕй кад ӕмӕ радимӕ сӕмбӕлын кодтой йӕ сыджыты хайыл. Цыдысты бонтӕ. Алы цытджын минӕвӕрттӕ хаттысты Тасолтанты сӕрыстыр ӕфсымӕртӕм сӕ уарзон хо Фатъимӕты агурӕг. Фӕлӕ зӕгъынц, кӕсгон ӕлдӕрттӕй ничи хаста йӕ ныфс хан Ногъайы рӕгъӕуттӕй бӕхтӕ раскъӕрынмӕ. Бавзарынвӕнд куы скӕны стыр дыгураг Хӕмыцаты Минкъий Хӕмыц дӕр. Хӕмыц йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уыди сӕрибар адӕмтӕй, Стыр Дыгуры комы хуыздӕр цуанонтӕй иу, ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕ мӕргъты дзидзайӕ хаста йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды, йӕ хъӕуккӕгтӕй бирӕты. Баппӕрста, зӕгъынц, саргъ йӕ хӕрзконд ӕфсургъыл Хӕмыц ӕмӕ дыккаг райсом Тасолтанты уӕрӕх кӕртмӕ ӕрбамидӕг ласта фондзыссӕдз бӕхы. 100 бӕхы комулӕфтӕй Тасолтанты кӕрты сӕрмӕ мигъ сбадти. Райсомӕй раджы Фатъимӕт рӕсугъд йӕ бӕрзонд уӕладзыгӕй ракаст Хӕмыцы фыртмӕ, фӕлӕ йӕм зӕхмӕ не рхызт. Уӕд чысыл Хӕмыц йӕ бӕхыл саргъ галиумӕ сӕвӕрдта ӕмӕ уаты рудзгуыты бын схъазыд. Чызг ӕм ӕдзынӕг фӕкаст, стӕй йӕ цурмӕ рацыд ӕмӕ йӕм дзуры: «Уый дӕ бӕхыл саргъ раст сӕвӕрын куы нӕ зоныс, аив сбадын куы нӕ зоныс де фсургъыл, уӕд дӕ цӕй ус курыны мӕт ис?» Хӕмыцы фырт бахудт. Лӕг цы нӕ зона, уымӕй бафӕрсын аипп нӕу. Табуафси, бӕхыл саргъ сӕвӕрын ма мын бацамон. Фатъимӕты рӕсугъд бӕхӕй саргъ систа ӕмӕ йӕ раз сӕвӕрдта. Гъе нырма мӕ ӕххӕст бӕхыл аив бадын кӕнын сахуыр кӕн, ӕрхатыдта чызгмӕ Хӕмыцаты Минкъи Хӕмыц. Табуафси, загъта чызг ӕмӕ рог сгӕпп кодта саргъмӕ. Хӕмыцаты сӕрӕнгуырд Хӕмыц йӕхи фехста йӕ цӕрдӕг ӕфсургъы фӕсарцмӕ ӕмӕ ӕфсургъ цӕргӕсау атахт. Афтӕ сиу кодтой сӕ хъысмӕт Хӕмыц ӕмӕ Фатъимӕты рӕсугъд. Фӕлӕ фыдӕвзӕгтӕ дур халынц, зӕгъгӕ, ӕмбисондӕн баззад. Фыдӕвзаг фӕхӕццӕ Тасолтанты фсымӕртӕм. Уӕ зынаргъ худтӕ уӕ сӕртыл хъал конд цы скӕнут, уӕлӕ уын Стыр Дыгуры Хӕмыцаты Минкъи Хӕмыц уӕ иунӕг хойы къӕхтӕхсӕг ӕмӕ фаджысмӕрзӕгӕн куы дары, уӕд бафидыс чындӕуыд Фатъимӕты фсымӕртӕн. Сӕ маст бауромын сӕ бон нал баци. Сӕ хаст бӕхтыл фӕдисы уад кӕнгӕ сӕ ных сарӕзтой Стыр Дыгурмӕ. Хӕмыцаты Хӕмыц уыцы рӕстӕг здӕхти цуанӕй ӕмӕ хӕрхӕмбӕлд фӕцис йӕ номдзыд каистыл. Зӕрдиаг цин сыл бӕргӕ бакодта, фӕлӕ ӕфсымӕрты нгас йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Уӕддӕр ныллӕууыд, хуыдта сӕ йӕ фӕрныг хӕдзармӕ, фӕлӕ анӕрыд ӕнӕнхъӕлӕджы гӕрах. Амардтой Хӕмыцы Тасолтанты фсымӕртӕ. Ссыдысты Стыр Дыгурмӕ сӕ хомӕ. Ӕмӕ йӕ куы федтой зынаргъ дарӕсты, сыгъдӕг хӕдзары, уӕд сӕ сӕртӕ бынмӕ ӕруагътой. Цӕуын хъӕуы нӕхимӕ, дӕ дзаумӕттӕ амбырд кӕн, зӕгъгӕ, дзурынц сӕ хомӕ. Фатъимӕт йӕ уатмӕ бахызти, нал ӕмӕ нал ыздӕхт. Уӕд ӕм ӕфсымӕрты кӕстӕр бауад ӕмӕ дӕ балгъитӕг афтӕ. Йӕ уарзон, йӕ зынаргъ ӕмбалы фӕстӕ Фатъимӕт йӕхицӕн цард нал саккаг кодта. Ӕвзист цыргъ хӕсгардӕй барӕхуыста йӕ зӕрдӕ. Хӕмыцати Хӕмыцы реубыл лӕууй куы ныххауй.